Hinallataq Ministerio de la Producción allin llank'aykunata ñawpachishan paykuna Innovate Perú programa chawpinpi willarikamushanku aswanpas yanapanqaku COVID-19 nisqawan proyectokunata ruwaqkunata. Chaypi kashan imaymana premio nisqakuna. Kayta rikumusunchis. Innovemos sutiyuq llallinakuymi kachkan musuq llamkaykunata ruwanapaq. Kay llamkaykunata ruwanapaqmi 16,000 soles qullqi kanqa. Chay qullqiwan imapas llamkaykunata ruwanaykipaq. Astawan chay llamkaykunataqa ruwanayki llaqta runata yanapanaykipaq, llaqta runata kallpanchanaykipaq. Chay proyecto llamkaytas runasimipi utaq huk simikunapipas ruwawaq. Consiste cofinanciar tres tipos de proyectos. Chay proyecto llamkay ruwaqkunapaqmi yanapakuy kanqa. Musuq llamkaykunatam ruwananku. Astawanqa chay llamkay ruwasqankutaqmi llaqta runata yanapanan, llaqta runata kallpanchanan. Chaynallataq chay llamkaytam runasimipi utaq huk simikunapipas ruwallanmanku. Aswanqa tapukuchkanki ima llamkaytataq ruwasaqri, imaynatataq nichkanki. Ruwawaqmi cómic nisqanta, fotolibros, animes nisqanta, chaynallamantaq chay series fotográficas, videos, documentales, microprogramas radiales, chay llamkaykunatam ruwawaq. Se aceptan personas naturales. Pipas, maypas munaqkunam chay llamkayninta riqsirichimunanku. Astawan huk watataqmi chay experiencia nisqanpi kananku imapas chay proyecto llamkay ruwaypi. Astawan kay proyecto llamkay ruwanapaqmi kanqa kimsa killantin. Aswanqa hampachu chay proyecto llamkayniyki kachkanña, chaytam kay 25 noviembre killakama riqsirichinayki. Astawan allinta yachaykunaykipaqñataq kay página web de Innovate Perú nisqanman yaykuchaykuy.